إذا أهلا وسهلا بكم متابعي صفحة مغاربة كندا ماروكان دي كندا. اليوم في سلسلة من الحلقات اللي هي عبارة عن برامج كنبثوها في الصفحة ديالكم ماروكان دي كندا، كتهم عدة مجالات. اليوم حنا في برنامج جديد اللي هو ميتيي سو بروجيكتور، يعني غنطرقوا فيه المهن اللي هما بكندا، كيفية الولوج، الدراسات والتحديات والصعاب، وكذلك بطبيعة الحال الإيجابيات. اليوم احنا غادي نطرقوا ان شاء الله الرحمن الرحيم المهنة اللي هي جد مشرفة وجميلة وتتعطاو لها بزاف ديال المهاجرين وخصوصا المغاربة، وبطبيعة الحال المغاربة اللي هما في طور الهجرة، لأن كاينين بزاف اللي هما دي زانفيرميي سواء اوكسيليير ولا اوتر سبيسياليتي وباغيين يهاجروا ان شاء الله. واول سؤال تيتبادر للذهن ديالهم هو واش غنقدروا نتبعوا الشومينمون ديالنا او لا، او خصنا نبداو من الصفر، او خصنا نديروا ليكيفالونس. دونك هادو كلهم اسئله غادي نجاوبوا عليها اليوم باذن الله بحضور الضيوف ديالنا نجية والسي عماد. اذا غادي نخليكم اولا نتعرفوا عليهم، نتعرفوا على نجية ونتعرفوا على السي عماد. نجية اهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا، مرحبا. غادي نهضر واقيلا بالون فرونسي واش كنت طيب با بروبليم. الدرجه ديالي ضعيفه شويه. Donc c'est ça. Pour me présenter rapidement, ça fait 10 ans que je suis en France, je suis au Canada, pardon. Donc je viens de France, je suis arrivée en 2009, fin 2009, et je suis infirmière, clinicienne conseillère en soins, ce qu'on appelle donc dans un établissement à la baie James. J'ai commencé par être recrutée donc en France par l'hôpital Sainte-Justine. Donc j'ai fait là-bas de la réanimation néonatale. Ensuite j'ai changé pour l'hôpital juif de Montréal. Je suis ensuite partie en un CLSC, Centre local de services santé et services sociaux. Donc c'est comme un dispensaire. Puis ensuite je suis partie à la baie James par choix personnel. تبارك الله عليك. جبده هذه كلها نجية، جبده لا بي جيمس. تحية للمغاربة المتواجدين أينما كانوا في جميع بقاع كندا، تحية لكم من هذا المنبر. إذا شكرا لنعيمة. غادي لنجية اعتذر لنجية. غادي ندوزو على السي عماد، نخليه هو يقدم لكم نفسه. تفضل سي عماد. السلام عليكم، عماد حسوني. أنا هادي صافي 11 ans وأنا هنا في كندا. Je suis infirmier chef d'unité à la salle de réveil au centre hospitalier universitaire de Montréal, CHUM, depuis 2014. Donc, Inch'Allah, on est معكم باش on répond à vos questions et باش نشرح لكم كاع comment il faut faire pour devenir infirmier ici au Canada. شكرا سي عماد. فقط بغيت نجاوب الاخت مريمه. فالاورديناتور قدامنا راه كاين تاع كلهم تيبانوا بطبيعه الحال، فغادي يمكن لكم انه طرحوا الاسئله ديالكم على الضيفين الكريمه ديالنا وغادي نجاوبوا عليهم. ولكن اولا غادي نديروا يعني حنا اسئله اللي برمجناها باش تكون تسلسليه، غادي تبين لنا من المغرب او من فرنسا بالنسبه للاخت نجيه يعني شنو هما المراحل اللي داروا فاش جاوا، شنو هو الشومينمون. دونك بطبيعه الحال الاخت نجيه بغينا نعرفوا انت حاليا في لابي جيمس، ويعني تبارك الله خبره في مجال ديال الطب، يعني مجال ديال التمريض. واش قبل ما تجي لكندا انت كنتي الباركور ديالك كنتي انفيرميير في باريس يعني في فرنسا، او لا فاش جيتي هنا وغيرتي شومينمون؟ لا انا قريت في لو كور ديالي كلشي قريته في فرنسا. قريته في فرنسا donc diplômée de France. J'ai fait mon école de soins infirmiers dans le 93 et j'ai fait une spécialisation de périculture donc après mes études de soins infirmiers, et j'ai été engagée à l'époque j'étais au conseil général du 93 et j'étais directrice de crèche pendant 5 ans. Et c'est quand j'ai eu l'idée de changer de place, et j'ai été au salon infirmier à Paris. Et c'est là-bas que j'ai été recrutée. Donc on signe un contrat directement à Paris. L'organisme qui recrute pour le Québec, c'est un organisme officiel qui émane du ministère de la Santé et des Services Sociaux d'IA Québec. C'est Recrutement Santé Québec, ça s'appelle.
donc Recrutement Santé Québec, RSQ. Ils ont un site internet, on peut aller dessus, il y a des offres d'emploi, il y a des offres de contrat, puis toute la marche à suivre est expliquée pour aller recruter. Donc c'est ça, une fois le contrat signé, à l'époque, les démarches étaient faciles pour avoir la résidence permanente. Donc j'ai fait toutes mes démarches toute seule avec ma famille, puis j'ai eu ma résidence permanente avant d'arriver ici. À l'heure actuelle, c'est plus aussi facile que d'avoir une résidence permanente. Par contre, Recrutement Santé Québec propose des contrats, donc avec des permis de travail fermés pour les infirmiers qui sont déjà diplômés, qui ont au moins 2 ans d'expérience, soit aux urgences, soit en soins intensifs, réanimation, ou en expériences diverses, donc on fait plusieurs services. Donc il faut au moins, faut un minimum, en général, la règle générale c'est 2 ans d'expérience, puis donc on signe un contrat avec eux, et l'hôpital qui signe le contrat s'occupe de faire les démarches pour avoir un permis de travail fermé pour l'infirmier qui va venir, puis les enfants, enfin le conjoint, puis les enfants ont le droit à leur permis pour le conjoint, il a le droit à un permis de travail ouvert pour venir travailler, puis les enfants ont le droit à leur permis d'études, ou leur CAQ, ou leur fiche visitaire, indépendamment de l'âge qu'ils ont. تبارك الله عليك. كيف سمعتوا يعني هذه فقط للاشاره انه لورغانيزم ار اس كي، فتقدروا تدخلوا لو سيت انترنيت ديالو، كاين فيه العروض ديال التشغيل، فيه دي كونطرا ترافاي بالنسبه للناس اللي غادي يجيو خارج كندا. وكيف كتسمعوا ان الحكايه ديالها تم يعني الريكروتمون من فرنسا، وبطبيعه الحال من خلال الدردشه قبيله قالت لي الاخت نجيه بانه كاينه ايميسيون في المغرب بيانتو. Oui, ils font pas que du recrutement en France. هذه بالنسبه للناس المغرب. C'est ça. Donc là تيمشيو للمغرب حتى هو. Donc المغرب راه كانوا فيه عام الاول، كانوا en mars l'année dernière مشاو باش يديروا un recrutement pour les préposés aux bénéficiaires. Donc تياخذوا les aides-soignants ديال المغرب، تيسنيو معاهم كونطرا وتيجيبوهم comme préposés aux bénéficiaires. Mais il y a aussi يقدروا يركروتيو من المغرب des infirmiers وهذا via les journées Québec. راه كاينه واحده au mois de mars je pense prochainement. Il fallait s'inscrire et en fonction du CV, en fonction des entreprises qui seront là, تيعيطوا لكم pour une entrevue. Tout le processus est gratuit. Il n'y a pas de comment dire, il n'y a pas de frais ou à part les frais de visa. Mais ça c'est tout le monde, que même si on fait la demande soi-même, on va payer les frais de visa, on va payer les frais d'immigration. Mais c'est pas comme passer par un consultant. Donc eux ils se font pas payer. Puis avec Recrutement Santé Québec, c'est ça, ils font des missions un peu partout. Ils en ont fait au Brésil, au Mexique, et ils sont partis en Tunisie aussi, donc ils en ont un peu partout. شكرا اخت ناجيه. اذا شفتوا المسار ديالها، فهي تم تشغيل يعني تم الريكروتمون ديالها، مشات لي الكلمه بالعربيه، الريكروتمون ديالها من فرنسا، وجات يعني ديجا عندها ليكسبيريونس في الدومين ديالها. بطبيعه الحال اذا جات يعني كانت عندها واحد السلاسه في الالتحاق بسوق الشغل. غادي نتفضلوا عند السي عماد اللي هو بطبيعه الحال عنده ان اوتر شومينمون. السي عماد اللي جا في اطار الهجره، يعني كجميع، ماشي كجميع وانما كاغلب المهاجرين، يعني هجره عاديه اللي هي اونتري اكسبريس، وكان خدام في المغرب في دومين اخر ودار غي اورينتاسيون ديال الدراسات ديال الكارير. دونك نخليو السي عماد هو يهضر لنا، الا كان ممكن تقرب غير الميكرو. انا في المغرب قريت في اف اس تي المغرب تكنولوجيا بيوميديكال، دونك كانت عندي ميتريز. من بعد مشيت فرنسا مونبوليي بور فير توازيام سيكل، كملت تونس في لا بلجيك. من بعد رجعت للمغرب نخدم، خدمت كوم ريبريزونطون ميديكال. من بعد قررت نجي لكندا. دونك فين جيت لكندا بغيت ندير ليكيفالونس ديال مي ديبلوم، جي في مي زيكيفالونس. مي بور ترافايي هنا في كندا كاين بزاف ديال لي ميتي اللي هما ريجي بار لي زور. دونك انا الميتي ديالي كي كانت في لابوراتوار، دونك كانت ريجي بار لي زور دو تكنولوج. J'ai fait mes équivalences, atteint l'équivalence partielle, et il faut refaire des études. شفت donc j'ai قررت انني نتجه في faire notre carrière اللي هي soins infirmiers. قضيه ديال لو تو دو بلاسمون ديالو. Donc je me suis inscrit au cégep. اللي كاين هو ان مثلا اللي عنده لي فورماسيون يونيفرسيتير عنده لو شوا، اما يمشي ديريكتومون للسيجيب يدير ان كور دو 2 ans اللي هو اكسيليري فورماسيون كونتينيو سيجيب،
Sinon, يقدر يدير directement la formation universitaire, directement le bac. Malheureusement, أنا ما كانش عندي conseil, personne m'a conseillé. خديت le chemin le plus lent. C'est 2 ans ديال الدك اللي هي diplôme d'études collégiales. خديت comme infirmier technicien. Et après 1 an de l'étude, on peut postuler. Donc j'ai commencé à postuler et j'ai déjà été recruté par 3 hôpitaux. Donc juste pour vous dire que le taux de placement il est à 100% et très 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 haut. مي خلال بلدنا سي عماد قلت بان الريكروتمون ديالك كان ديجا اون بروميس ديال قبل يعني اثناء الدراسه ديالو مازال لي زيتود سون با فيني انكور و لومبوش ايتي ديجا كان ديجا في يعني هذا دليل على انه واحد السيتاميتي اللي هو مطلوبه بزاف المهنه مطلوبه بزاف يعني الناس اللي باغيين يجيو وتيقول لك ودي انا جو شونجي كومبليتمون الكارير ديالي ولا دومين ديتود راه ممكن انكم تتجهوا للمهنه ديال التمريض وهي اللي مهنه بطبيعه الحال راه ماشي مقارنه بالمهنه ديال المغرب على او نيفو ديال السالير وديال لي كونديسيون طرافاي راه كتعرفوا كندا بطبيعه الحال سي اوتر شوز ولكن بالنسبه يعني حتى بالنسبه للسالير تنظن انها تري انتريسون وكاين دي بريم على ما اظن ناجيه كاين دي بريم كاين يعني سي تري انتريسون ça dépend فيك خدام il y a des primes des soins critiques primes de nuit primes de soins par exemple de les santé mentale prime ديال l'éloignement comme ناجيه اللي خدامه مثلا في بيجيمس عندها une autre prime ça c'est très très encourageant من بعد après خدمت ma première année de خدمه je me suis inscrit à l'université pour faire le bac pour être infirmier clinicien et donc c'est un programme DEC-BAC et ça prend encore 2 ans pour être infirmier clinicien et d'abord alhamdoulilah infirmier clinicien et on manque pas de travail ici. واحد السؤال سي عماد قبل ما نرجع في ناجيه كتهضر على انفيرمي كلينيسيان في الاول انفيرمي اوكسيليير تنظن انه كاين عده ديال التخصصات كاين في هنا في كندا في كيبيك كاين 3 غراد دي انفيرمي كاين لي انفيرمي اوكسيليير ما عرفتش شنو هو ليكيفالونس اكزاكت في المغرب ولا فرنسا c'est comme être soignant. C'est moins que ils n'ont pas le droit de faire plusieurs actes qu'une infirmière peut faire. كاين من بعد infirmier technicien. L'infirmier technicien هو اللي عنده études collégiales, يعني un DEC. Juste pour retourner, infirmier auxiliaire, c'est comme un AUC. C'est pas ou un DEC. Ouais, un DEP. Alors que technicien, c'est un DEC. Et après, il y a infirmier clinicien, اللي هو infirmier universitaire. Donc, c'est qu'on a un bac. Après, il y a même une infirmière, il y a infirmière praticienne. Il y a une maîtrise. Donc, il y a plusieurs grades des infirmiers selon le niveau universitaire. اذا بطبيعه الحال واش الاخت ناجيه واش بغيتي ديري شي اضافه قبل ما ندوزو للسؤال الجاي اوكي تفضلي. Juste pour rajouter pour bien faire la différence, les infirmières auxiliaires ont leur ordre professionnel à part. Oui. Donc c'est un parcours à part, puis c'est une formation à part. Il y a quelques passerelles avec infirmiers auxiliaires et infirmiers, mais c'est pas encore bien établi, mais ils ont un ordre professionnel à part. Les infirmiers dès le Maghreb, quand ils arrivent, l'examen de l'ordre, les infirmiers auxiliaires, et là ils sont habilités à exercer en tant qu'infirmiers auxiliaires. Après la complément de cours pour aller faire infirmier technicien. Mais infirmier technicien, infirmier clinicien et infirmier praticien, on est tous dans le même ordre, c'est l'ordre des infirmiers et infirmières du Québec. Infirmier auxiliaire, c'est l'ordre des infirmiers auxiliaires du Québec. Il y a OIAC. بالنسبه لهذه النقطه اللي شرتي لها ديال لي جون اللي تيجيو من المغرب ديجا انفيرمي وبغاو يكملوا الشوميلمون واش سهل ولا صعب يعني هذا الامتحان الولوج واش خصهم يديروا واحد ليكيفالونس اللي هي كاينه ليكيفالونس يقدروا يجيو recrutés comme infirmiers يجيو او contrairement à ce qu'on dit là تيقول لك les diplômes ils sont pas reconnus من المغرب وهذا لا c'est pas vrai pour les infirmiers il a qu'un infirmier d'état avec un certain nombre d'expériences quelques années d'expérience ils peuvent faire une équivalence, c'est-à-dire tout dossier avec, auprès de l'ordre des infirmiers et infirmières du Québec. Ça coûte à peu près $750 pour le dossier d'équivalence. Là, l'ordre des infirmiers et infirmières du Québec va évaluer, puis va prescrire un certain nombre de cours qu'il faut compléter pour pouvoir avoir l'équivalence complète pour être infirmier technicien. Donc infirmier niveau collégial,
et pouvoir s'inscrire à l'ordre des infirmières après avoir passé l'examen de l'ordre quand ils arrivent ici, quand ils ont complété leurs 8 mois. C'est à peu près 8 mois de formation. Il ne faut pas tout refaire, il ne faut pas repartir à zéro, c'est juste 8 mois de formation. Et au niveau du cégep, puis ils sont CEPI, ce qu'on appelle candidat à l'exercice de la profession infirmier. Et en passant l'examen de l'ordre des infirmiers, quand ils l'ont, ils sont infirmiers et ils peuvent travailler. شكرا الاخت نجيه. هذا مقطع جد مهم، لانه في الصفحه كنتوصلوا بعده رسائل بعده تساؤلات ديال الناس اللي هما في المغرب وتيكونوا ديزانفيرميير تيقول لك اودي راه حنا بغينا ندفعوا الهجره ودفعنا الدوسي وبيانتو ان شاء الله غنجيو. اشنو هو البروسيسيس؟ دائما تنقولوا حنا الناس اللي عنده شي معلومه بطبيعه الحال المساعده محبذه، ولكن تكون في محلها، يعني تكون المعلومه صحيحه. لان شحال تاع الناس يقول لك اودي راه قال لي فلان ولا قالت لي فلانه، وتيكون يعني اندوي اون ايرور شوز اللي بارفوا سا بو افوار ان امباكت ماجور على الشومينمون ديال داك السيد ولا ديك السيده اللي جايه. دونك بحكم التجربه ديالها الاخت ناجيه اللي جات من فرنسا، كانت انفيرميير في فرنسا، فهي عطاتكم يعني فريمون بالديتاي المغربيات والمغاربه اللي هما ديزانفيرميير ديجا وديزانفيرميير في المغرب كيفاش الشومينمون اشنو اللي خصهم يديروا ليكيفالونس اللي هي ساكوت 750 دولار. لي كور انهم ما يعاودوش من زيرو، ماشي بحال سي عماد. سي عماد الا دار هو بدا من زيرو، دار فورماسيون. دونك عندنا هنا جوج ديال الحالات ديال لي زانفيرميي اللي هما شومينمون ديفيرون. الاخت نجيه اللي هي هذه فقط غير تندير تذكير الناس اللي عاد جات من فرنسا عن طريق ريكريتمون ديال كيبيك، والسي عماد اللي هو جا عن طريق الهجره وبدل الشومينمون ديالو بدا من الصفر. تنشكرك الاخت ناجيه. سي عماد ياك ما كاين شي توضيح في هذه المساله؟ نو بالنسبه للوردر سي بارفي. دونك هنا بغينا نسولوا على الباركور ديالكم، الباركور ديال الحياه. فاش كندخلوا كنسمعوا بطبيعه الحال ان هناك تحديات، واحد الصعاب، ان كاين ان بروبليم ديال يعني التوافق، كونسيلياسيون طرافاي اي فامي، كاين ستريس، كاين بزاف د الحوايج. بغينا نسمعوا منكم اشنا هي، كل بطبيعه الحال كل حسب الموقع ديالو فين خدام، اشنا هي الحالات واشنا هي النظره ديالكم لهذه المساله. بحكم انك بطبيعه الحال سيده بيت مع اطفال. عندي اطفال، عندي الدراري 4 الدراري. الله يصلح. دروك كبروا، مي حيتنا جينا ب4 كانوا كلشي تيقراو، دونك سيتي با ايفيدون سي سور. كان الصغير عندي كان عنده عامين ونص لو بلو جون، مي ما كايناش شي بلاصه احسن من الاخرى، مي يا بلوس دو بوسيبيليتي هنا بالنسبه ليفولوسيون دو كارير، بالنسبه لراحه البال، باسكو سي سا. ميم فرنسا الحقيقه اون ايتي بيان انستالي، عندها بوست دو ديريكتريس، الراجل حتى هو الجوج ديالي خدام حتى هو، زعما كنا بخير. مي ديك راحه البال اللي تيقلب على الواحد اللي باش فين يكبر ولادو يكبرهم في شي بلاصه اللي مهني في عليهم، يا با دو فيولونس، يا با دانسيكوريتي، يا با دو تو سا. سي سا كون اي فينو شيرشي ايسي. اكزاكتومون سي فريمون لا كاليتي دو في، سي لا كاليتي دو في. غادي نوقفك هنا اختي ناجيه، غادي نوقفك سي عماد. لا خليك ميكرو، غادي نتابعوا فقط الناس المتابعين اللي تيسولوا سؤال دائما، تيقول لك راه حنا خدامين في المغرب وحنا ديزانفيرمي ولا في دوطخ دومين، وتيقول لك واش سافو لابيل نمشي لكندا. حنا تنجاوبوك هنا، هما جاوبوكم يعني اناس السيده كانت يعني في بوست مزيان في فرنسا وخدامه وكل شيء بخير وعلى خير، ولكن هنا كاين فرق اللي هو لا كاليتي دو في، لا سيكوريتي، لا سوسيابيليتي، بزاف د الجوانب ديالها. ما تنهضروش على الكوتي سوسيال فاميليال بطبيعه الحال. فاش كتجيو لكندا راه كتبعدوا على العائلات ديالكم، ولكن بجوج قالوها انستونطانيمون، يعني سافو لا بين. ما تيزيتيوش، اللي عنده الفرصه واللي عنده يقدر يجي مرحبا به. راه ما كاين غادي يقول لكم البرد ولا غادي يقول لكم هذا ولا هذا، راه حتى المغرب فيه الصهد. راه في مراكش راه كاينه 50 درجه الحراره، كتفيق مع الصباح تشري كوميره ما تضرب كاع من الحانوت فينا هو تيلمون كاينه ديك السخونيه. اذا كل بلاد عندها العوامل ديالها، ولكن الانسان تيقلب على مستقبل ديالو، ديال راحه بال وديال الوليدات. نخليك الاخت ناجيه تكملي، لان هذا نقطه كان لازم نوقفوا عليها. بزاف الناس اللي هما عدميين او لا سلبيين تيقول لك لاش غتجي دير، راه كاين البرد، راه ما كاينه خدمه. لا سي با فري. الحمد لله اي دومين اللي اعترسوا بشي حاجه انتما يعني ما مشيوش بعيد. من فرنسا وجات وكملت في الدومين ديالها، ايتي ريكريتي ديريكتومون من لورغانيزم ار اس كيو.
سي عماد جا من هنا بدا من زيرو وقبل ما يسالي لا فورماسيون ديالو ايتي ريكروتي ديجا دونك يعني لو تو بلاسمون اي تري زيلفي سوا في هذا الدومين سوا في دوطخ دومين دونك الانسان اللي عنده فرصه نيزيتي با توكلوا على الله الكلمه لك سي سا باش نكمل لكم بالنسبه لي ديفيرونت ريزون باش pour laquelle on est venu ici c'est ça c'est la qualité de vie c'est un peu l'esprit d'aventure aussi d'aller voir ailleurs qu'est-ce qui se passe parce que en France انا كبرت في فرنسا دزت فرنسا وكبرت في فرنسا ديما عايشه في فرنسا هذاك الشيء العربيه ديالي شوي مسلكه لا تبارك الله دونك غير باش بنادم زعما يفهم باللي ماشي غير تتشوف غير داكشي كوك اللي الوالدين ولا راه غادي تمشي وتبعاد وداك البري دو بيي دافيون اللي غالي وكيبداو الدراري والدراري كيبغيو فاش بغا يكبروا والدين ديالهم وليدوكاسيون ديالهم. حنا الحمد لله كبرنا في فرنسا دزنا كاملين في فرنسا وكبرنا في فرنسا ما خلينا ديننا ما خليناش الاصل ديالنا ما خليناش الوالدين ما خليناش زعما منين جايين ما نسيناش ديك لا ماروكانيتي ديالتنا باقا كاينه وباقا تيديونا والدينا يدلي البلاد كل عام وتيلوحونا في البلاد وتنتعلموا مع لي كوزان ومع الفاميلا زعما الحمد لله on a gardé هاد لو لين وولادي الحمد لله حتى هما ils ont gardé ce lien avec le Maroc donc c'est une entre guillemets une fausse raison de pas venir de pas s'expatrier. Après si on cherche un avenir pour ses enfants et là je parle plus pour le Maghreb. En France, n'importe qui va faire une formation, quel que soit le niveau de ton enfant, là, les compétences, les capacités de ton enfant, tu vas lui trouver une formation, il y a de la formation professionnelle, tout est régulé. Donc c'est équivalent ici. Ici, on va trouver la même chose. Au Maroc, c'est plus difficile. C'est plus difficile quand tu as des enfants qui ont des défis particuliers, qui ont un petit peu plus de difficultés ou la haja, c'est plus difficile de leur assurer un avenir. Donc ici, il y a quand même plus de possibilités. أي واحد هنا غادي يوقفوا معاه حتى يرجع حتى يقد على راسو بالنسبه للقرايه بالنسبه للدراري ولافنيغ ديالهم. L'autre chose c'est au niveau du travail. On a le plus bas taux de chômage qu'on n'a jamais eu ici au Québec. On est en dessous de 5%. Je pense qu'on est à 4,2% au Québec. Et il faut savoir qu'à partir de 5%, c'est le plein emploi. C'est-à-dire qu'il n'y a pas de chômage. Exactement. Parce que les 5% qui restent là, c'est ceux qui pourront de toute façon jamais travailler. Donc c'est le meilleur moyen pour venir. Ça recrute partout, dans tous les domaines. Puis dans le domaine de la santé, ça explose, les besoins explosent. Les infirmiers, les préposés aux bénéficiaires, les infirmiers auxiliaires, les technologues, je t'entendais parler, les technologues médicaux aussi, tous les métiers de soutien aussi, orthophonistes, psychopédagogues, tout le monde. Ça recrute partout. Donc, il faut se lancer, il faut faire les procédures. C'est sûr que c'est difficile, c'est long, puis c'est un processus qui coûte cher. Mais petit à petit, ça prend à peu près 1 an pour compléter le processus. Entre l'évaluation du dossier d'équivalence, entre ensuite compléter ce qu'on demande de l'équivalence. Donc en France, si je reviens au niveau de la France, il y a un accord de reconnaissance mutuelle. Donc l'équivalence, un infirmier français est clinicien ici. Mais il y a quand même 75 jours de stage à faire. Après avoir fait sa demande d'équivalence, après avoir s'être inscrit à l'ordre, il va quand même faire 75 jours d'équivalence, valider ce stage, et ensuite il va être infirmier, il va faire son permis d'exercice complet. Pour le Maghreb, donc c'est 8 mois de formation complémentaire, ils passent l'examen de l'ordre, et ensuite ils sont habilités à être infirmiers. Il y a des passerelles pour aller continuer ses études, pour devenir justement clinicien. Clinicien, ça ouvre les portes à presque tous les postes au niveau du réseau de la santé et des services sociaux. On peut faire aussi d'autres choses, aller en dehors de l'hôpital. Au niveau des autres possibilités, il y a des infirmiers dans le privé, il y en a dans le réseau, il y en a qui font à Hydro-Québec par exemple, l'entreprise d'Hydro, ils ont des infirmiers, la STM, ils ont des infirmiers, toutes les industries ont des infirmiers, un peu comme ce qui se passe en France, où les entreprises, les commissions scolaires, il y a des infirmiers, il y en a partout, donc c'est très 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 diversifié, c'est un des seuls métiers où c'est très diversifié, puis il y a un panel, il y a de larges possibilités au niveau de sa carrière. Et on peut, une fois qu'on est infirmier, on a vraiment une ouverture très très large d'y aller en fonction de ce qu'on a envie. Par contre, ce qui est très important, c'est qu'il faut avoir envie de travailler avec les gens. Oui. C'est quelque chose c'est un processus qui est long. Puis quand on s'engage dans une carrière, là c'est pour jusqu'à sa retraite, et faut aimer ça.
اكزاكتومون تنشكروا اختنا جي على هذه الموجه ديال الايجابيه. هذه الموجه ديال الايجابيه بطبيعه الحال انا عطيتها سؤال على الكونسيلياسيون فامي اي ترافاي، مشات لهذا سميتو وشيء جميل لانه بطبيعه الحال السؤال كان تيهم الحياه اليوميه ديالها وكيفاش كتوافق بين الشغل هذا، ولكن عطات واحد الموجه ديال الايجابيه للناس وتشجيع بانه كل شيء سهل، الجميع يقدر يدار. دونك هنا غادي نرجع للسي عماد. بطبيعه الحال بغينا يعني واحد التشجيع منك لهاد الناس، اشنو هما اللي عندهم تخوف، اشنو اللي تقول لهم؟ هادشي اللي قالت ناجيه هي قالت ديجا كلشي. انا جو جوست راجوتي دي بتي تروك، سي كو كنشوفوا الناس اللي عندهم بزاف ديال الميساج نيجاتيف على هنا ما تجيش، لا اذا كنت في المغرب الاحسن. سا ديبون سكي تو شيرش، سا ديبون انت شنو باغي. اذا باغي مثلا كوم اون دي تو لا كاليتي دو في، راحه البال، اللي عندك وليدات باغي هنا ما تجبرش حسن، كنتي باغي تبقى مع لا فامي، سي سور سي ديفيسيل بور توا دو فينير ايسي. مي هنا كاينه ليفولوسيون عندك سا اللي مزيان، هو انك اذا بغيتي tu peux y arriver quand on veut on peut y arriver. اكزاكت. جميع الظروف هنا كتساعد. اي خدمه كاينه، ما يمكنش يقول لك شي حد ما كايناش الخدمه، امبوسيبل. اللي بغى يخدم يخدم. انا كون شي اريفي لو بروميير موا جي ترافايي، سي سور اذا كنتي كتقدر تخدم الدومين ديالك، ça dépend quel domaine, peut-être tu vas trouver une difficulté au début. Mais si tu veux travailler au début, il faut. Donc, et tu vas le trouver, il t'aura pas de problème. Le premier mois, c'était pas dans mon domaine, mais j'ai travaillé pour pouvoir avoir. On travaille au début juste pour équilibrer nos finances. On a la tête tranquille pour pouvoir réfléchir. Après, une fois que avec une stabilité financière, tu peux réfléchir après pour l'avenir. Là, tu vas voir, comme j'ai fait, j'ai regardé qu'est-ce que je peux faire. Qu'est-ce que fait, il y a les métiers اللي هما فيهم taux de placement اللي هما مزيانين اللي نقدر نضمن المستقبل ديالي. سي سور هنا في كيبيك كاين لي ميتي اللي هما معروفين. اي بين هاد الميتي هادي سوا انفيرمي معروفين انهم فيهم التو دو بلاسمون 100%. يعني امبوسيبل، ما عمري شفت شي حد اللي هو خرج من ليكول وما جبرش خدمه، سي امبوسيبل. لا بوتي اللي كاينه في الميتي هادي هو انك تقدر تخدمي بحال اللي قلنا قبيله في بلايص بزاف، كاين اي بلاصه تقدر تكون انفيرمي. قضيه توتالوغ سي هشام دوا على قضيه ديال كونسيلياسيون ترافاي فامي، سا اوسي سا ديبون. اذا عندك لا فامي بغيتي تخدم، كاين اللي كيخدم في لي زاجونس، هو كيختار لي زور ديالو، هو كيختار النهار اللي يخدم فيهم. Il y a des inconvénients, mais il y a aussi des avantages. Donc il y a plusieurs domaines باش تقدر تخدم comme infirmier. كاين la possibilité, comme on a dit, du Maghreb, de l'équivalence dialecte, tu vas y arriver, tu postules et tu travailles. L'examen de l'ordre, qui ont peur de l'examen de l'ordre, c'est pas vrai. L'examen de l'ordre, c'est le taux de réussite est plus que 80%. En plus, tu as trois fois, tu refais 3 fois l'examen de l'ordre avant pour l'avoir si tu veux. Donc, il n'y aura pas de problème. الناس اللي خايفين من l'examen de l'ordre ils disent que c'est difficile. Donc pour vous dire, pour le résumer, n'ayez pas peur. N'ayez pas peur. Donc il faut foncer, il faut y aller jusqu'au bout. Comme je dis, on a commencé à zéro et هنا باغي شي حاجه tu peux évoluer. كتطلع درجه et وما كاينش هنا مثلا انك انت ايميغرون ما يحتواكش. نو ما عندهاش حتى شي علاقه. اسمح لي غادي نقول هذه واحد المساله ديال الناس اللي هما دائما كيتحجوا انا ايميغرون ما عطاونيش هذا البوست ولا انا هذه ولا هذه. لا يقدر ما تنقولوش حنا العنصريه ما كايناش، حنا بيناتنا المغاربه وكاينه العنصريه. راه خوك الا شافك ناجح ما تيبغيكش، عاد باش انت جاي عندهم في واحد البلاد وبغيتيهم ما يبغوكش سي سير، ولكن تهضروا يعني بواحد الحاجه اللي هي مينيم. مي كيف قال سي عماد، راه الا انت درتي الدراسات ديالك وامبوزيتي راسك وبالخدمه ديالك، يعني الا الناس يخدموا 100% انت كتعطي 110% ديالك، كيشوفوك اونيت، تيشوفوك خدام، تيشوفوك يعني شاد المسائل ديالك، كون على يقين هما غادي ريسبكتيوك، لان انت فرضتي الاحترام ديالك، انت فرضتي البلاصه ديالك. اذا ما كتبقاش عندهم ديك الساعه ديال هذه ولا هذه ولا هذه، ما كتبقاش ديسكريميناتوار. او كونترير حاليا
يعني بدات في السنوات هذه ولات ديسكريميناسيون بوزيتيف. يعني كاين سيغتان سيكتور اللي هما تيخصوا واحد النسبه تيخصوها المينوريتي اثنيك. يعني تيقول لك الا ما كنتيش مينوريتي اثنيك واحد ديك النسبه ما غاديش تدوز فيها، بالعكس هما تيشجعوا باغيين ديك لا ديفيرسيتي تكون عندهم في لي زومبلوا. اذا هذا شكرا على الاستعمال اللي اشار لهذه النقطه، بان راه ما كاينش بانه الخدمه ديالك والعمل ديالك والتفاني ديالك وكيفاش انت الصوره اللي طبعتيها ليك في الوسط العمل ديالك هي اللي غتحكم على المستقبل ديالك. ومن خلال هذه قبل ما نرجعوا للسؤال ديال الكونسيلياسيون فامي اي ترافاي، خلاصه القول اللي يقدر يدير ساكو في الظهرو ويجي لكندا مرحبا به، مرحبا والف مرحبا. ماشي تنقول لكم مرحبا حيت انا مول كندا، لا، تنقول لكم مرحبا بان الباب راه مفتوح، راه كاين ماشي الجنه. كاين اللي غادي يقول لك لا راه هذا لا ماشي الجنه هذه، ولكن بطبيعه الحال كيف قالوا الاخوان اللي قلب على شي حاجه راه كيلقاها. بغيتي تخدم كاينه الخدمه، بغيتي لا سيكوريتي كاينه، بغيتي الكاليتي دو في كاينه، بغيتي تعيش تحت راه كاين الناس اللي عايشين تحت، راه غتجي من المغرب وتعيش كرف من المغرب. دونك تيبقى هذاك اختيار ديالك انت. رجعوا للسؤال اللي هو نقزناه كونسيلياسيون. غادي نبدا بالاخت ناجيه لان هي بليس كيف تنعرفوا هي حنا مغاربه، حنا مغاربه يعني ما غاديش نكرو، واخا تيكون يعني تعاون بين الزوجين، تيكون واحد تحمل المسؤوليه من كلا الطرفين، تيكون واحد التقاسم، تيكون يعني واحد المساعده. ولكن حنا التقاليد ديالنا ديما مسكينه المراه كتهز الحمل اكثر من سميتو. واخا يديروا شتي يقول لك كاين اللي تيديروا 50-50، واخا يديروا 50-50 كتلقى المراه مسكينه ديما هازه الهم وديما هي كتحمل اكثر، ومع ذلك بالموازاه ديالها عندها الاطفال، عندها البيت وعندها الشغل. والمشكل ديال هذا سي با مشكل وانما التوقيت ديال الشغل انهم تيخدموا 3 كار دو طرافاي. الاخت ناجيه تقدر تقولي لنا تيخدموا مره عندهم الصباح، مره العشيه، مره الليل. دونك يعني صعيب باش توفق مع الزوج ومع الاولاد ومع البيت. نسمعوا لك كأم. الوغ لي زورار اللي كاينين في الريزو دو لا سونتي اللي خدام في السبيطار بحال اي سبيطار في العالم وقيلا، راه مع المرضى جايين تما النهار والليل تيباتوا تيضلوا السيمانه كلها. دونك سي سور لي 3 كار دو طرافاي. دونك عندك الكار ديال الصباح تبدا من 7:30 حتى ل 3 ل 4 الا ربع، والكار دابخيمي دو سوار تيبدا من 3:30 حتى ل 11:30 ولا 12 الا ربع، وديال الليل تيدخل مع 11:30 د الليل تيكمل مع 8 الا ربع مع الصباح. هذا هو لي 3 كار دو طرافاي. كاين بعض البلايص تيديروا لي شيفت دو 12 اللي تيقول لهم. دونك باش هاد لي شيفت هادو اللي عطيتكم 3 كار دو طرافاي سي 8 اور بار جور، تتخدم 5 مرات في السيمانه. هذا طون كومبلي. الا بغيت تخدم طون كومبلي 5 مرات في السيمانه، 5 ايام في السيمانه، 10 ايام في الكنزه. حيت هنا هي راه تيخلصوا بالكنزه، ماشي بحال في الشهر مع بحال المغرب ولا فرنسا. سي او 2 سمان. Il y a certaines places c'est à la semaine. Mais ما كاينش على الكنزه. الكنزه كرات الوزين، خدامين الوزين اختي ناجيه. بغيت ديري الله يرحمه راه كانت تيتخلص بالكنزه. الكنزه كاينه حيت بدا في فرنسا الكنزه اللي تيقول لها. الله يعطيك الصحه. هذاك الشيء هذو القدام اللي غادي يعرفوها. غتفتحوا لي العمر ديالي. غادي تفتحوني. المهم donc c'est ça, donc c'est soit payé à la semaine, soit payé aux 2 semaines, mais c'est jamais plus que 2 semaines. Donc toutes les 2 semaines, tu as le khlas ديالك ou l'horaire ديالك qu'il est fait sur les 2 semaines. Donc هادو اللي عندهم les 3 quarts de travail. تيتعطيو les quarts de travail بلانسينتي. Donc باش ما بالاقدميه، باش ما انت قديم في لونتربريز في السبيطار، باش ما عندك الحق تاخذ بوست دو جور. ولا بوست دو جور هما اللي تيمشيو الاول. اذا الضروري تيخضع بطبيعه الحال عنده يعني نقابه قويه. السانديكا ديال الزفاف يعني سانديكا اوبليغاتوار، سي اوبليغاتوار وعندهم نقابه قويه. اذا يعني كاين واحد الكونفونسيون خصهم يحترموها. السانديكا سي سا غادي ندوزو من بعد السانديكا سي فري، مي الحق القانون والحقوق ديال لي زانفيرمي زعما مطبقينو، وكاين النقابه قويه وهذا. دونك سي سا لي كار دو طرافاي هما هادو نورمالمون. دونك اللي تيجيو كلهم اللي تيجيو ما عمرني شفت شي حد جا وبدا بان كار دو جور، سي سوا لو سوار سوا لا نوي. بالنسبه للكونسيلياسيون طراي فامي، لو بيغ كار دو طرافاي اللي عندو الدراري هو لو سوار، باسكو لو سوار الدراري تيدخلوا من المدرسه وخصك تعشيهم وترقدهم وهذا، وداك لورغانيزاسيون سي لو بلو ديفيسيل بالنسبه للام. انا ديك الساعات اللي جيت خديت ان كار دو نوي، كار دو نوي تنخدم 10 نوي وتنجلس 5 نوي. درت جي في سو شيفت لا بوندون 6 mois
صافي كعيت شكون 10 الليل برا سيتي ترو. قلت لها ماما بدلوني ولا غادي نكتب شي حد قدا لهم الشيفه ديالي دخلت للبيرو ديالها قلت لها جو توي كالكا سي جو شونج با دو شيفت. وتما فين داكشي علاش بدلت مي بدلت خرجت ديمونش من لوبيتال سان جوستين لاندي ماتان بديت لوبيتال جوف باسكو هي د لا دوموند بارتو تتنقز من هذا لهذا تتمشي الا كنت تخدم مزيان وهذا وما عندك مشكل تتمشي دغيا طاير تتبدل من هذه البلاصه لهذه البلاصه. اوبيتال جويف 50 50 اي روتاسيون اللي تيقولوا لهم 50% دو شيفت دو جور 50% دو نوي دونك تندير موتي موتي احسن من داكشي كنت ندير الليله بوحدها دونك تندير موتي نوي موتي جور. ومن بعد خرجت j'ai pris un poste في CLC parce que on a eu notre reconnaissance de clinicien en 2014 les cliniciens باش ما تطلع في الدومين في les études donc تاخذ الباك ولا la maîtrise باش ما عندك des postes intéressants avec de l'autonomie, avec de l'autonomie dans la prise de décision, dans la prise en charge des patients, la gestion des l'évolution professionnelle. Donc j'ai eu mon équivalence de clinicien, donc j'ai un poste dans un CLSC, toujours en périnatalité, مع الدراري الصغار والوالدات والحملات. هذا هو الدومين ديالي ما سبيسياليتي. Donc c'est ça, j'ai fait ça pendant 2 ans avec la James. Donc mais c'était ça mon choix. Mais à côté عندي الراجل ديالي كان خدام du lundi au vendredi il avait la chance خدام du lundi au vendredi و il est frigoriste donc كان خدام حتى هو في الدومين ديالو voilà c'est ça. Mais ça reste que il y a un week-end sur 2 il a كنت خدام السبيطار. Des fois il y a de la garde, des fois il y a كاين هاد les petites contraintes mais chaque contrainte, tu as quand même une prime qui va avec le salaire qui va avec les primes, ou tout heure payée supplémentaire à la Khalsa, il n'y a pas de... C'est pas là, ouais, je m'arrête, ou là on va voir, ou là il n'y a pas de bénévolat. Il n'y a pas de bénévolat, exactement. Le bénévolat on le fait ailleurs, mais pas dans le travail. Est-ce qu'il est obligatoire? Parce que quand c'est obligatoire, chez Blaise ou chez Blaise c'est اختياري. C'est ça, c'est parce que le temps supplémentaire, dans notre code de déontologie pour tous les infirmiers, ça s'applique que aux infirmiers, c'est pas les infirmiers auxiliaires, c'est pas les autres professionnels. C'est vraiment les infirmiers dans le code de déontologie. Il y a quelques autres particularités d'autres professions comme les policiers, les pompiers ou des choses comme ça. Quand il y a un cas de force majeure et qu'on a besoin de ces ressources, par exemple, dès qu'il y a eu un gros carambolage là, sur l'autoroute avec le verglas, il y avait 200 voitures impliquées, il y avait beaucoup de blessés. Il y a un plan qui a été déclenché, c'est sûr qu'il y a du monde qui a fait du temps supplémentaire obligatoire. C'est ça, parce que c'est un événement qu'on n'a pas prévu. Il y a du verglas, personne ne peut se rendre à l'hôpital, c'est ceux qui sont à l'hôpital qui vont devoir rester en temps supplémentaire obligatoire. Ils n'ont pas le droit de quitter tant que la relève n'est pas arrivée. Mais là, on est en train de travailler parce que ça a été une petite problématique. Les derniers temps, ça a augmenté parce que c'est devenu un moyen de gestion du personnel. Et c'est pas un moyen de gestion, c'est que dans le cadre d'exceptionnel. Donc là, normalement, ça va mieux. Ou en tout cas, on fait tout pour que ça aille mieux, pour qu'il y ait de moins en moins de temps supplémentaire obligatoire. Il y a des services où il n'y en a pas du tout. Il y a des services où il y en a plus parce qu'il manque beaucoup de monde. Donc quand il n'y a personne pour venir remplacer, pour venir travailler, on est obligé de rester. Donc ça, c'est la partie un peu. Mais, pareil, n'importe quelle heure que tu restes, tu es payé. Tu es payé à taux et demi. À partir du moment où tu as fini ta semaine de travail, tu es payé taux et demi. Ma taille trop, pour le paiement des heures, il n'y a pas de bénévolat. Non, pas de bénévolat. Et puis, c'est ça, on est tous syndiqués. On a 4 semaines de vacances. Dès qu'on rentre, on a 4 semaines de vacances. Alors, la première année, il faut cumuler les 4 semaines pour être payé les 4 semaines. Mais on a quand même droit à 4 semaines de congé. Puis, ça va être payé au prorata de ce qu'on a gagné. Mais le reste, ça va être en sans solde. Mais c'est tout le monde prend 4 semaines de congé. Il y a des congés spéciaux pour les enfants. Il y a des congés spéciaux pour le maladie. On a 9,6 jours de maladie par année qu'on peut prendre aussi. Il y a quand même des choses qui sont des avantages sociaux avec des congés sociaux. Ceux qui sont à temps complet, qui veulent prendre un congé pour aller étudier, soit en partiel, soit en temps complet pour aller étudier, pour faire justement soit le bac, soit la maîtrise. Il y a des congés qui sont prévus à la convention collective. Puis ça s'organise correctement. C'est sûr que les vacances, pareil, c'est posé à l'ancienneté. Donc, mes premières vacances quand j'étais à l'hôpital, c'était toujours en mois de novembre, ou la mois de mars, ou des années qui ne sont pas des mois où il n'y a pas de vacances scolaires. Ça, c'était la partie difficile, mais
حنا ديك لي فاكونس سكولار جوستومون داك جويي اوت تنشدو الدراري وتنصيفطهم لعند جداواتهم في المغرب. هذاك الشيء درنا، تعلموا العربيه، تعلموا، شدوا علاقه مع البلاد مزيان، شدوا علاقه قويه مع البلاد. اي بي حنا سا نو بيرمي دات اوف ديال الدراري ليتي. تبارك الله عليكم. Donc on trouve des manières de faire. On trouve des manières de concilier. Sinon, c'est les parents qui viennent pour s'occuper des enfants. Et en même temps, ça rapproche la famille. المهم كاين الحل. كاين ديما الحل، خصنا التفاهم. غير التفاهم شوي الواحد حاول ثاني الخاطر يحل عقله شوي من ديك غير اون سوليوشن ولا ان موين دو فير. Il y a plusieurs manières de faire. Il y a plusieurs solutions. Il faut ouvrir ses horizons un petit peu. شكرا للاخت نجيه. دابا كيف سمعنا على لسان يعني وممرضه كيفاش كدير كونسيلياسيون ترافاي اي فامي في دارها. غادي ندوزو للجهه الاخرى اللي هو الزوج، وكيفاش كيكون لنا بطبيعه الحال كتظن السي عماد انت كان عندك دي كارت دو ترافاي ديفيرون. هذا انا بغيت ندوي على هنا. تفضل. سا ديبون فين خدام، اين بلاصه خدام فيها. انا كان عندي لا شونس، انا ملي بديت نخدم بروميير جورني كنت خدام بالنهار، ما عمري خدمت شي كار اخر، خدمت النهار طول بوندون 2 ans خدمت النهار. من بعد سيتي مون شوا d'aller travailler la nuit لان باش pour aller à l'université. Donc باش ما نطيحش لو نيفو ديال السالير ديالي كنت خدام طون كومبلي دو نوي et j'étudie à temps complet le jour. Donc je بغيت نخدم بالليل اكسبري باش في لو جور نقدر نمشي للونيفرسيتي باش نكمل الباكالوريا ديالي. Donc c'est pour ça que ça dépend. Il y a هنا l'avantage اللي عندنا en ce moment هو les baby boomers. هادو اللي هما مشاو دابا غادي يكونوا في لا بلوبار دابا كيخرجوا في لي ريتريت. دونك على داكشي كاينه لا بينوري دو مان دوفر بارتو. Et en même temps, donc, quand tu rentres, tes nouvelles, mais tu restes pas nouvelle longtemps. Il y a toujours des nouvelles qui vont entrer après toi. Donc oui, c'est vrai, tes nouvelles au début, mais après, il y a quelqu'un qui va venir après toi, et donc toi, tu vas devenir plus ancien. Et tu peux avoir des postes qui s'ouvrent. Des postes, ils s'ouvrent tout le temps. Tout le temps, il y a des postes qui s'ouvrent, soit de jour, de rotation, ou soit en nuit, ça dépend. Comme j'ai dit, donc, tout le temps le jour, pendant 2 ans, mais même pas 1 an et demi de nuit pour aller à l'université. Une fois que j'ai fini, j'ai un autre poste conseiller, donc c'est on travaille de lundi à vendredi. J'avais pas de week-end, de jour, j'avais pas de week-end. Maintenant, comme infirmier chef, la même chose, je travaille la semaine, j'ai pas de week-end, j'ai pas de garde, donc il y a pas de problème. واحد حاجه اخرى اللي هضرت اخت نجيه هضرت عليها قبيله على لي فاكونس ولا هذه، وواحد الحاجه اللي هي عندنا جميله هنايا بزاف هي لو كونجي بارونتال وماتيرنيتي. وهذا ما كايناش في بلاصه اخرى في المغرب ولا في فرنسا. السعوديه كاينه في المغرب، ولكن تعطيو فقط الام وتعطيوها 90 يوم كاجل اقصى. سي سا 3 شهور. يعني غير هنا اللي بليز افونتاجيوز في فرنسا لا ميم شوز. لا فرنسا سي le maximum c'est 6 mois le maximum à partir du 3e enfant ou là c'est des jours. Alors هنا كاين عندك عام، عندك un an t'es payé, t'es chez toi à la maison, tu pars pour la maman. Le papa عنده le droit les 5 semaines ديالو et en plus de ça يقدر يقسم كاع كونجي مع الزوج ديالو. وإذا ما كان الزوج ديالو ما خدامش بحال انا في الاول في مون بروميي اونفون مرتي ما كانش خدامه، دونك انا اللي خديت العام ديال كونجي بارونتال. الوغ كو هي لا طواجن طيب سي هي اللي حملت وانا اللي خديت كونجي ديالها. لا طواجن طيب واش يسوي الله يعطيك الصحه. Donc c'est ça. Donc il y a toujours ils encouragent les gens, surtout les gens qui veulent faire des familles, les enfants et tout ça, donc ils encouragent beaucoup. قضيه comme j'ai dit tout à l'heure قضيه ديال conciliation travail famille قضيه ديال les horaires la même chose. Ça dépend aussi فين بغيتي تخدم. انا في الخدمه ديالي خدمت بريسك لا ماجوريتي ديال لو طون ديالي خدمت في بلوك اوبيراتوار. Donc في بلوك اوبيراتوار on n'a pas un week-end sur 2. Donc on a un week-end sur 4, sur 5, ça dépend. Mais on a des gardes. Donc on peut être des gardes le week-end parce que même la nuit le bloc opératoire fonctionne. Et on travaille, comme je dis, de lundi à vendredi, on a les horaires, la même chose, donc 3 quarts de travail. Et tu es des gardes, mais les week-ends c'est 1 sur 4, 1 sur 5, ça dépend des hôpitaux, ça dépend de la grandeur des blocs opératoires.
La même chose quand on travaille dans des secteurs de santé mentale. Santé mentale aussi, il n'y a pas les week-ends, un week-end sur deux, ça dépend en fait, ça dépend des hôpitaux. Il y a le temps supplémentaire obligatoire, ça aussi, ça dépend des hôpitaux. Les hôpitaux, les SRA, les DIMA, un seul problème là, comme il a dit Nagia, c'est un problème de gestion. Il y en a qui ont de temps supplémentaire comme solution. Alors que des autres hôpitaux ont d'autres moyens pour gérer ça. Et ça reste toujours relatif où tu travailles, quel domaine où tu travailles. شكرا سي عماد. اختنا جيا شي اضافه ولا ندوزو؟ كاين شي بعض الاسئله غناخذوا شي جوج ولا ثلاثه لان تبارك الله كان الحلقه طولنا فيها. شي اضافه ولا ندوزو Non, je pense que c'est bon. سي بون سي عماد. ندوزو فقط بعض الاسئله ديال المشاهدين. الاخت ام مروان رانيا كتسول واش لو طو دو بلاسمون بور لي انفيرميير اوكسيليير اي اسكيلي ا 100%، يعني مقارنه مع لي زوطخ الاختصاصات. حيت لو اوكسيليير سي لو بروميير نيفو اللي هضرتوا عليه قبيله لا. Ouais, mais c'est l'équivalent d'aide-soignant. يعني هو لا باز. C'est notre profession. اوكي سي نوت C'est notre profession. C'est pas infirmier, il n'est pas l'ordre des infirmiers, c'est infirmier auxiliaire. Les auxiliaires, les infirmiers auxiliaires, كاين خدمه. ما نقولش ما كاينش خدمه. C'est sûr le taux de placement ماشي 100% بحال les infirmières, ça c'est sûr. C'est la demande, c'est pas pareil. Le contexte, il n'est pas fait pareil. Le problème avec les infirmiers auxiliaires, comme tout à l'heure Naji elle a dit, il a quitté Saint-Justine, il a trouvé directement travail au Jewish. Ouais. Les auxiliaires, d'après ce que les gens que je connais, ils n'ont pas ce choix-là. Tu ne peux pas changer comme ça, il n'y a pas le travail partout. Il y a des hôpitaux, ça dépend, il y a des domaines qui n'ont même pas des infirmiers auxiliaires. Il y a des hôpitaux, ils n'acceptent pas les infirmiers auxiliaires. Par exemple, l'unité d'Yali, j'accepte pas les infirmiers auxiliaires, ça me réveille. Il n'y a pas d'infirmiers auxiliaires, il y a juste des infirmières. Donc, ils sont pas demandés partout. Mais ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas de travail. Et il y a du travail. Il y a du travail, certainement. Je vais juste rajouter pour les infirmiers auxiliaires. Ce qu'il faut savoir, c'est qu'il y a beaucoup de travail auprès des personnes âgées pour les infirmiers auxiliaires. Donc dans toutes les maisons de retraite, il y en a quand même pas mal. C'est là où ils embauchent le plus. Dans les services aussi, certains CLSC, les dispensaires où on fait les prises de sang, on fait des soins qui ne sont pas à l'hôpital. Là aussi, il y a quelques infirmiers auxiliaires. Ce qu'il faut aussi savoir, c'est que des fois, on va prendre l'infirmière auxiliaire, puis elle va faire du travail de préposé. Parce que le travail de préposé peut être fait par l'infirmière auxiliaire. Par contre, on ne peut pas prendre une infirmière auxiliaire pour faire le travail de l'infirmière. S'il te manque une infirmière, il te manque une infirmière. Tu ne peux pas prendre une infirmière auxiliaire. Donc, il y a plusieurs infirmières auxiliaires. Je sais que maintenant, depuis la dernière année, il y a eu des rehaussements de postes qui ont été proposés aux infirmiers auxiliaires pour justement, par rapport à la pénurie, parce qu'à certaines places, il y a beaucoup de pénurie. Mais si on veut travailler à temps complet, puis même plus qu'un temps complet, si c'est quelqu'un qui veut vraiment travailler fort, il peut faire infirmier auxiliaire plus préposé, puis il va travailler à plus que 100% de son temps. فقط يعني حنا كنهضروا على موضوع ديال الريكروتمون. معنا الاخت الهام مشموم اللي دارت كومونتير. هي على ما اظن وقيله عندهم il travaille dans des agences. كتبت لكم بانه il a du travail pour les infirmières auxiliaires avec une agence et aussi ils ont besoin des infirmières et des préposés aux bénéficiaires. دونك يعني كيف قال الاخوان راه كاينه الخدمه سي سيغ غير هي داك لو شوا ديال شونجمون داك لوطو اسكيل 100% سا ريست ا فيريفيي، ولكن راه لا دوموند الي توجور لا. يعني كيف تتكونفيرميها الاخت الهام بانه راه كاين لي زاجونس ا ترافير لي زاجونس هذا كاين عندهم ان ريكروتمون ماسيف. Puis il y a des agences qui m'a goûté comme ça recrute au niveau des infirmières auxiliaires, ça recrute aussi au niveau des préposés. Puis quand tu es infirmière auxiliaire, ben, tu peux faire les deux. Tu peux occuper les deux postes, donc tu as le choix avec les deux. Puis en faisant des heures, ben, c'est ça. Il y en a qui font le choix, qui sont infirmiers auxiliaires, mais qui vont quand même aller faire des shifts de préposés aux bénéficiaires parce qu'ils veulent travailler plus longtemps. Je vais juste rajouter mon point de vue. Bien sûr. Moi, je défends toujours les formations. Et je conseille toujours, les qui connaissent les infirmiers auxiliaires, je les encourage toujours d'aller faire leur DEC ou faire leur bac. Ils me comme infirmier auxiliaire, il n'y a pas de problème pour commencer. Mais s'il vous plaît, ne restez pas infirmier auxiliaire parce que parfois, tu commences infirmier auxiliaire, ben, tu as un salaire,
et tu trouves la facilité. C'est pas bon. C'est mieux d'aller plus haut. Allez-y, même si tu commences infirmier auxiliaire, et il y a des programmes cargo. Il y a certains hôpitaux, un programme à les collèges qui s'appelle programme cargo. Ils t'aident pour tu travailles en même temps, tu peux continuer tes études pour être infirmière. Donc oui, c'est vrai, tu peux être infirmier auxiliaire, mais ne restez pas infirmier auxiliaire. Continuez pour être infirmière, mais pourquoi pas infirmier clinicien, infirmier praticien aussi. شكرا فقط قبل ما ندوزو للاخت ناجيه. شكرا الناس اللي كيتفاعلوا في يعني في اللايف انه كاين الاخ زياد اللي هو الي انفيرميي وكيقلب على يعني ان ترافاي وتبارك الله عليهم جوج المغربيات اللي يعني طلبوا الاسم ديالو داكشي وقالوا غادي ريفيريوه يعني بوغ ان بوست. وهذا يعني شيء جميل انه علاش لا دائما عاونوا خوتكم المغاربه. ما تمشيوش في الفكره ديال انه الى واحد قلبنا ولا واحد فلا علينا ولا واحد راه دائما الجاليه كلها فكاك. لا، نساو دوك اللي كتشوفوا في فيسبوك راه فيه 10. نساو دوك اللي تيمشيو يجلسوا مع الرسميين وتيجلسوا معروضين وياكلوا الزرود، راه غير 1% ولا يمثلون احد وتيمثلوا غير نفوسهم. نساو بين دوك الناس اللي كتلقاهم في محافل خاصه او لا، راه الجاليه فيها تبارك الله خير الله. دونك الا خرج لكم واحد ولا جوج او لا شفتوا دي جيست اللي ما عجبوكمش ما تعمموهمش. تبارك الله راه المغاربه الناس ديال الخير وديال الاصل وديال المساعده. فقط خصك غير تدق لا بون بورت و يعني الاستجابه راه دائما في الموعد. اخت ناجيه تفضلي. Oui, je veux juste rajouter effectivement la métaphore à Si Ahmed. C'est sûr que si il faut pas rester à juste une seule place. Puis surtout, quand vous êtes infirmier, il faut absolument faire des 8 mois. صبروا دافعوا. Essayez le maximum. Comme le dit 8 mois, c'est pas long 8 mois parce qu'infirmier auxiliaire et la formation c'est 1 an et demi, c'est 18 mois. Donc, et c'est vrai que tu peux arriver, faire infirmier auxiliaire ou تخدم فيها وهذا. أنا تنفضل il y a plusieurs personnes اللي تيجيو وتيسولوني يقولوا لنا c'est quoi à ton avis حسن تجي ديريكت باش ما تضيعش داك l'expérience اللي عندك comme infirmier في المغرب. ta technique de soins, toutes tes compétences. تجي تعاود تقرا, ça va être plus facile. Puisque tu es dans un processus scolaire d'études pendant 8 mois, ça va être plus facile aussi de passer l'examen de l'ordre parce que maintenant c'est juste un examen écrit. Il n'y a plus de mise en situation. Donc, dans le cursus, ça va être difficile, mais après tu vas gagner beaucoup plus. Au lieu de rester dans l'infirmier auxiliaire, c'était infirmier في المغرب. Radit le Garas, c'est pas niveau dial, c'est pas ce que tu voulais parce que tu n'as pas assez de challenge. Donc quand tu reviens et que tu retrouves ton poste pareil comme un infirmier, puis après tu continues infirmier bachelier, que tu peux faire au fur et à mesure, cours par cours, certificat par certificat, aux édotlas. Puis le chose qu'on n'a pas parlé, c'est par rapport aux équivalences à la reconnaissance de l'ancienneté. Parce que quand tu viens d'ailleurs, puis Radit c'est dans la convention collective, comme infirmier à l'étranger, c'est reconnu comme année de pratique et ça compte pour le calcul du salaire. Il a comme l'expérience d'un infirmier, il faut me dire à échelon 1. On va dire comme échelon 1 le premier jour, il calculer il l'expérience, directement au dernier échelon, donc au top de l'échelle salariale. C'est organisé, puis c'est réglementé, il n'y a pas de discrimination possible là-dedans non plus. Donc ça c'est très important, c'est valorisé, toutes les années de pratique sont valorisées, mais quand tu es infirmier, c'est tes années d'infirmier qui vont être valorisées. Il agit un an et puis tu as passé 5 ans, 10 ans comme infirmier auxiliaire, puis après tu pars pour refaire infirmier, tu as perdu 10 ans dans ton calcul de salaire, d'expérience et puis pour ta pratique. Donc c'est pour ça que on pense gagner du temps, mais en fin de compte on en perd avant. Si tu étais aide-soignant, viens et fais préposer, puis fais infirmier auxiliaire. Il faut toujours avancer. Il faut essayer d'avancer, pas de reculer. انا شي تنصح الناس بطبيعه الحال. وهذا هو الفرق بين يعني الدول. علاش يقول لك غادي نبدلوا البلد ولا شي حاجه الاحسن. هذه من بين الحوايج الايجابيات يعني ما كيضيعوش لك حقك. خدمتي في المغرب، في لي زيتازيني، خدمتي في فرنسا، فيما خدمتي كتجي هنا كيديروا لك الكالكيل. دونك ما كيبداوش معاك اون باد ليشيل كما قالت الاخت ناجيه، وانما تيديروا لك اون فونكسيون ديال لو نومبر داني اللي درتي. تيمشيو تيقول لك فوالا انت على حساب هذا الكالكيل هذا خصك تشد مثلا في السلم كما تقولوا حنا في المغرب سي ليشلون 4 ولا 5 ولا 6 انسي دو سويت. دونك يعني راه حتى حاجه ما كتضيع. خص فقط انه الواحد يزعم ويتوكل على الله
والكمال على الله بطبيعه الحال. فكل شيء تيكون ميسر تيكون مسهل. وما خاب من استشار، ما خاب من استشار. الانسان اللي ما عرفش يسول، واذا سول واحد وما عطاش جواب وجوج ما عطاو جواب ما ييأسش، با ديزيسبوار، يمشي ويطرق ابواب اخرى. راه كي قلت لكم ما تشوفوش دوك اللي كيبانوا، راه تشوفوا اللي مخبيين. اللي تيبانوا راه 1%، ربما يبان لكم فيهم الزوين وفيهم الخايب، مي راه اللي مخبيين راه هما تبارك الله خير الله ديال المغاربه. والناس اللي هما كيف اليوم كيف شاهدتوا السي عماد والاخت ناجيه، يعني من الاوائل. دابيتود غير كتبنا قلنا المدير بغينا نتكلموا على هذه المهنه ونوريو الناس اللي بغاو يجيو المغرب، اللي غيكون ريكروتمون، الناس اللي خدامين هنا اللي بغاو يمشيو يديروا ريورينتاسيون دو كارير. والحمد لله زعما من الاوائل قال لك مرحبا على الراس والعين للمغاربه. دونك هذا شيء تيدل بانه راه الخير باقي والتعاون باقي، فقط خصنا نمدوا ايدينا وبطبيعه الحال غادي نلقاوها من جهه اخرى. من سي فري حنا كنفرحوا في كان تخرج يونيتي كنجبر فيها المغاربه ديالنا كنفرح كنشوف. Voilà, donc il y a des gens qui ont réussi, qui ont pu avancer, surtout quand je vois le Maghreb qui ils évoluent, qui يعجبك الحال. Comme قال هشام سولوا، خصكم تسولوا، مي واحد الحاجه انك حاولوا تسولوا اللي في الدومين. بعض الخطرات كاينين الناس اللي غادي ينصحك مي هو بدو ما عارفش، يقدر ياخذك شي طريق اللي هي ماشي حتى تما. Donc c'est mieux de demander, et c'est demander une, deux, trois personnes. C'est pas grave, au moins tu vas avoir une bonne idée de ce que tu vas faire. شكرا. وشكرا الاخت الهام اللي كتقول لكم بان جات حتى هي من المغرب ودارت لانتيغراسيون ديالها افيك لا دوزيام. الى ترافاي دوبي 2003 اي في 2007 انتقلت من يعني من السبيطار، انتقلت مع لي زاجونس بطبيعه الحال لان هذا اختيار ديالها. وهذا هو الحاجه اللي زوينه في المغرب. كاين واحد الحاجه خصكم تفرقوا بين المغرب وكندا. المغرب تيقول لك خدمتي مع الدوله صافي راه خديتي خدمه طول عمرك. لا، هنا راه كاينه لامبيتابيليتي. راك اليوم خدام، غدا الصباح تلقى السوار تتصباطك عند الباب كما تنقولوا. تقدر تجي تلقى المسدود، تقدر يصيفطوا لك ايميل باللي يقول لك راه ما بقيتيش خدام. يعني هنايا كاين هاد لانكونفينيون. باغ كونطخ كاين لافونتاج الكبير هو انت اليوم الا خدام مع الناس ما عجبكش التوقيت، ما عجبكش الكليمه، ما عجبكش الصالير، فتقدر في اي لحظه واخا تكون خدام مع غوفرنمون، تخدم مع اي اورغانيزم سوا بريفي او بيبليك او بارا بيبليك، تيقدر لك دو جور لوندوما انك تغير. وراه قالتها توتالور اخت ناجيه كانت مع سان جوستين ان ديمونش لاندي صبحات خدامه مع جويش اوبيتال. دونك راه يعني دي جور لوندوما tu fais ce que tu veux. وبطبيعه الحال سي ريسيبروك بالنسبه لي دو كوتي. اذا الناس ما تخافوش انكم يعني تلونساو في هذا الدومين، فهو ça vaut vraiment la peine. اخت ناجيه شي كلمه؟ Je vais juste rectifier un petit peu là, Oui. parce que là, quand tu rentres dans le réseau, là, comme le fonctionnaire, une fois que tu as passé l'approbation, tu as ton poste. À ton poste. Tu as ton poste. Et l'autre chose que les infirmiers, puis c'est le seul qui l'ont, infirmiers auxiliaires, inhalothérapeutes et puis perfusionnistes cliniques, des catégories d'emploi, ils sont obligés d'être recrutés à 2 jours semaine minimum. Donc il y a ce qu'on appelle la titularisation. Il y a juste 3 établissements qui le font pas, c'est ceux qui sont dans le nord, dont la Bédjane, Fachredama. On peut être occasionnel, liste de rappel, fait d'autres choses, mais ils sont obligés de te recruter au moins 2 jours par semaine. Ils sont obligés de te garantir des 2 jours par semaine de travail. Au Hadi, c'est dans la convention collective. C'est vraiment à Danash à la syndicat, tous les postes sont les postes, la plupart des postes sont syndiqués, les postes d'entrée. Tu peux avoir des postes de gestionnaire, mais là c'est pas syndiqué. Mais tu peux faire le choix de rester juste sur des postes d'infirmiers, infirmiers cliniciens, sur des assistants, infirmiers chefs. Il y a beaucoup de postes qui sont syndiqués. Et un syndicat, tu as fini ta probation, Sauf photographe. Sauf photographe. Ah, c'est faute grave. Ah, bah après, il a contre Damzian. Là, ça c'est il a contre Damzian ou دار خدمتك مزيان وهذا. ما كاين اللي باغي يهضر معاك كل حاجه والقانون ديالك il est respecté. عندك c'est vrai كل شهر تتخلص chaque paye تتخلص une partie pour le syndicat. عندك des représentants. Là, je suis une représentante de syndicat. Et à cause de ça, même en étant conseillère en soins, j'ai été élue pour être sur la table nationale de négociation de la prochaine convention collective. Donc je suis détachée de mon emploi. Détachée pour la négo, c'est ça, pendant la prochaine année. Donc le syndicat c'est important. Pareil, تشاركوا معهم، دخلوا لهم إذا كان شي des collègues là qui regardent et tout ça، دخلوا معهم السانديكا باش تبانوا، خصكم تبانوا.
parce qu'il y a beaucoup d'immigrants sur le plancher, mais il y en a très peu dans les exécutifs syndicaux. Et c'est eux qui vont décider pour vous certaines choses sur l'organisation du travail, sur la manière dont on va gérer les choses, sur les horaires, sur les vacances, sur plein de choses. Il faut s'investir, il faut s'engager un minimum et il faut être présent, il faut être visible. Chez on était les minorités invisibles, mais il faut vraiment être visible au niveau du travail par juste la présence, parce que ça permet que la vie de chacun soit prise en compte. Et les difficultés et puis les particularités de chacun. فقط واحد السؤال تفهموا انا وياها لان هي سنديكي ولا ماشي انت سنديكي تخدموا كولابوراسيون تخدموا كولابوراسيون. هذا هو الشيء الجميل. فقط غير واحد الاشاره، يمكن اخر سؤال، يعني سولوا على لي فري، قال لك لي فري ديال البيرمي ديال لوردر باش دوز هذا اسكي لي شير جو بونس على Alors, les frais pour l'équivalence, c'est 756 $, n'importe où d'où on vient. C'est pour étudier le dossier et à la fin de l'étude, تيخرجوا لك باللي اوكي هاش خاصك دير باش يكون عندك ton équivalence pour avoir ton permis de l'ordre. Après, tous les ans, tu payes ta cotisation. Cette année, c'est 462. C'est ça, 462 $ à payer. Mais, pareil, on a déduit des impôts. Donc, tu as une déduction qui est faite au niveau des impôts. On a des formations qu'on doit faire obligatoirement aussi pour l'ordre professionnel. Ça, tu le déduis aussi de tes impôts. Puis, le salaire, il va avec. Anna, chez les cadres français, c'est pas du tout la même chose que ce qu'on est payé ici. Il y a certaines places, tu es payé le double de ce qu'un infirmier est payé en France. Ça, il faut le savoir. Donc, avec justement cette sécurité d'emploi, avec tes congés qui sont payés, avec tes jours fériés qui sont payés, avec tes maladies, tous les avantages qui viennent avec. Il y a avec. beaucoup d'avantages. L'autre gros avantage, c'est la cotisation au régime de retraite. Parce qu'on a un bon régime de retraite, avec un bon fonds de pension, le Taïgolo. Et ça veut dire que tu vas quand même te retrouver pas avec juste le minimum vieillesse à la fin de ta retraite, quand tu as fait ta carrière dans le réseau. Mais par contre, ça implique qu'il faut faire sa carrière dans le réseau. Puis, plus tu travailles au niveau de ton shift, plus tu cotises à ta retraite. Si tu travailles, par exemple, tu as 2 jours par semaine, puis tu combles tout le reste en temps supplémentaire, c'est pas cotisé dans la retraite. Le temps supplémentaire n'est pas inclus dans la retraite. Mais si tu es à 5 jours semaine, temps complet, tout est cotisé dans la retraite. Ça fait une grosse différence quand tu arrives à la fin de ta retraite au تشوف باللي tu as quand même une paye qui a de l'allure au niveau de ta retraite. واحد السؤال اللي حنا كمغاربه، اول حاجه تقول شي واحد واش بغيتي تخدم تيقول لك بشحال، كاع ما سولناه. انت كعضوه في السانديكا يعني على ما اظن تقدري تكوني يعني كاع لي باليي ديال لي زافيرمي، اسكو عندك شي فكره؟ يعني ما غاديش نعطيو بالضبط باش ما نقولكش واحد الغلط، ابتداء مثلا. نقدروا نعطيوها بالضبط parce que les échelles sont 42 donc les échelles 60 000 à l'année. Ah, par année, voilà, parce que de l'heure là c'est entre, je crois qu'on commence à 24 $ ou 23 et quelques, 24 $, c'est ça, en bas de l'échelle départ infirmier au départ, puis on arrive à 38 je crois maintenant, 38 pour technicien, c'est ça. Et mais 40, on pourra donner le site là, c'est il suffit juste de faire FIQ, échelle salariale. Et on a toutes les échelles salariales, c'est public, c'est pas une information qui est privée. Non, tout est public et puis c'est vraiment ça qu'on est payé. Par contre, c'est vrai que quand tu travailles de nuit, tu as une prime de nuit. Puis quand tu travailles en soins critiques, soins intensifs, bloc opératoire, urgence, tu as 14% de plus. Quand tu travailles le week-end, c'est un 4% de plus. Donc c'est ça. Et à chaque fois, tu vois, voilà, j'ai les échelles salariales sous les yeux là. Si on y va, par exemple, comme infirmière, c'est ça. Tu commences à 24,08 de l'heure et tu finis à 39 $ au 18e échelon. Alors, donc, et quand tu as un bac, quand tu as un baccalauréat, c'est-à-dire que tu es infirmier clinicien, لا تقوليش اللي يكون عماد ما قالش مرتو شحال سكتينا سي 25 تنبداو 25 $25 et on finit à 45 $22 de l'heure. اذا يعني راه ماشي يعني سي تري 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 انتريسون. يعني كتبدا اون با ليشيل 24 وكيف شالوا ليها الاخوان توتالور بانه الا كانت هذيك ليكسبيريونس جايبها من المغرب ولا ايور فهي كتحسب. دونك ما يقدر واخا تبدا انت ابارتيغ من البروميي جور تقدر ما تبداش 24 تقدر فاش يديروا تخرج لك ليكيفالونس يقدر كيف قالت ناجيه يطلع واحد جو سي با يعني يحطك في الوسط ولا تخوازيام نيفو ولا ديال الخدمه بان شلون خدمت 10 سنين تجي تتحط في ليشلون 10 خدمت 12 عام تتحط في ليشلون 12 خدمت 15 ans تتحط في ليشلون 15
داكشي الشهر الاول عندهم هما 30 جور، عندك 30 جور الا وصلت الخدمه وإلا دفعت بديت الخدمه النهار الاول عندك 30 يوم باش تحطيهم توت لي اتيستاسيون دومبلوا فاش مكتوب شحال خدمت ومن لقد داكشي اللي تيديروا معاهم والناس كلشي دونك سي سا. الله يعطيك الصحه. دونك شكرا لكم. فقط تبارك الله كاين الاسئله خصنا فيغ ان باك سي ميو كان ديك بيان سور الا درتي باك راه سي سور. كيف داير السي عماد هو اللي دار الشومينمون اللي عنده اللي ديجا عنده مثلا في المغرب une formation scientifique. انا كنت ديجا une formation universitaire, je le conseille de aller directement à l'université. Avec 3 ans, tu es déjà clinicien. Si tu n'as pas ça, oui, là, tu dois passer par le DEC, après tu peux faire le bac. Mais la meilleure chose, c'est de faire le bac directement si vous pouvez. شكرا. انا غير واحد السؤال ديال بيتي سي كوا C'est quoi le REGOP? Le REGOP, c'est le régime des rentes et d'épargne de la fonction publique. Gars, ils redonnent la fonction publique. Sahab Revenu Québec, Sahab le Hydro, je pense, Sahab tous les ministères et puis le réseau de la santé, les écoles et tout ça. Tous les enseignants, ils cotisent à cet organisme-là. Ça s'appelle le REGOP, R-R-E-G-O-P. Puis on appelle ça le REGOP. C'est notre fonds de pension. C'est la retraite complémentaire. On a la retraite du Québec, du gouvernement, et on a une retraite complémentaire parallèle مع le REGOP. C'est ça. اذا تشكركم. يعني تبارك الله كاين عده اسئله بطبيعه الحال. احنا ركزنا على المهم الاهم اللي هو كانوا جوج تجارب يعني دو شومينمون ديفيرون. حاولنا نعطيو المعلومات يعني بواحد الطريقه اللي تكون مبسطه للجميع وتكون باينه وواضحه. وتشكروا الاخت ناجيه اللي هي تقاسمت معنا الريكريتمون ديالها. والا لاحظتوا في واحد المقطع في الفيديو الناس تنقولها اللي عاد التحقوا المقطع في الفيديو الناس اللي هما خارج كندا وبغاو يجيو سو فورم دي كونطرا دو ترافاي بالنسبه للدومين سونتي راه كاينه لورغانيزم سميتو ار اس كيو اللي هو هي اترافيغ هذا الاورغانيزم باش جات من فرنسا بطبيعه الحال وقدات الوريقات ديالنا الوريقات راه ساهلين اون فوا كتجي. تنشكروا السي عماد اللي عطانا اون اوتر ابروش ان اوتر شومينمون اللي هو كتجي كتبدا ا زيرو. بدا لي زيتود ديالو تبارك الله عليه من لي 2 تاع الكوليجيال. ابخي بدا الخدمه خدم دو نوي ماشي ساهل. مشى دار الباك ديالو دار كلينيسيان وتطرج تبارك الله عليه حتى هو ومشى في يعني في الشومينمون ديالو وتقاسم التجربه. الاخت ناجيه وكذلك اللي هي دازت عبر يعني عده اماكن ديال الشغل ودرجات في عده مراتب والاخرها حاليا انها من بين اعضاء الممثله في السنديكا اللي كتناقش لا كونفونسيون اللي يعني اللي غادي تسنى جديده اللي كتكون بين المشغل والمشغل. شي كلمه اخيره؟ شكر اعتراض فينيتوس والله العظيم احسن حاجه فينيتوس مرحبا بكم. شي كلمه اخيره سي عماد؟ لا بينيور كاينه بزاف يا با سي انفيرميير دونك ديما اي بلاصه كنمشيو في اي هوبيتال طالبين لي انفيرمي دونك si vous voulez venir ici comme infirmière bienvenue vous allez pas regretter. انا تنقول لكم الا غادي تجيو هنا ماشي غير كوم انفيرميي جيو بكل شيء لانه هنايا واخا تجي عندك 40 عام تجي عندك 50 عام راه ماشي بحال في المغرب تيقول لك الا بغيتي تدخل خصك تكون في الوظيفه العموميه ما تفوتش السن ديالك 35 سنه ولا 36. بغيتي دير لونيفرسيتي عندك عراقيل يعني كاين بزاف د الحوايج. هنا لا جي عندك حتى 60 عام وبغيتي تدخل تقرا تدخل تقرا. كاينه واحد السيده كون يعني سونسيتي لو نو جو بونس ولات محاميه على 53 على 40 يعني جات قريبه جات ودار يعني بدات الشومينمون كومبليتمون ودارت الدروا ودارت محاميه تبارك الله عليها. الهدف اشنو اللي بغينا نقول لكم هو انه راه ممكن في اي وقت جيتو ممكن تقراو ممكن تبدلوا الكارير ديالكم وممكن تبداو من الصفر. فقط خصكم تكونوا نتوما مرتاحين مع نفسكم مرتاحين مع العائله ديالكم في الوسط اللي نتوما فيه ما يكونش متدمرين وتبعدوا ما امكن عن السلبيه وعن السلبيين. اذا متتبعي صفحه مغاربه كندا كنا اليوم في برنامج
ميتي سو بروجيكتور اللي هضرنا فيه على مهنه التمريض. تنشكروا جزيل الشكر على الاخت ناجيه اللي عطاتنا الوقت ديالها، والسي عماد كذلك اللي عطانا من الوقت ديالو وتقاسم معكم التجربه ديالو، تقاسموا معكم بجوج يعني لو شيمينمون كيفاش جاو وعطاو نصائح. صراحه شيء يثلج الصدر، وحنا من هذا المنبر تنوجهوا للناس تنقول لكم بانه هذه كانت الحلقه الاولى ولن تكون الاخيره ان شاء الله. غادي نديروا عده حلقات، غادي نشوفوا في الاوردر ديال لي زانجينيور، غنديروا الاوردر ديال لي ميدسان، غادي نشوفوا الناس اللي هما في الدومين ديال لوطيلغي، يعني غادي نشوفوا عده ميادين ان شاء الله. غنشوفوا بطبيعه الحال نستقبلوا الناس اخصائيين اللي غادي يتقاسموا معنا التجارب ديالهم ويتقاسموا معنا كيفاش ولجوا لسوق العمل. اذا الى ذلك نضرب لكم موعد ان شاء الله في القريب العاجل مع حلقه ثانيه من برنامجكم ميتي سو بروجيكتور. دمتم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء.